Kedam tang thereponi phai trainer cap arni BJP Karbi Anglong District Committee asai hemate Vajpayee Bhavan along Lumbajong constituency ke parlo Jasmet Lamding Road kilometer 4 the Sojur Hojaipur Nilapur lapen Inglong kiri apoling arlokedo Congress pen bang suri sira bang phoke braketom aratatum BJP along Chingbedon si pidong asai tikidun Bang somay along Lumbajong havar arlokedo APHLC lapen Congress asong pen bang suri sira phoke braketom atum methang asong aphan aning kache the kabedera jok che otekang si BJP along Chingbedon lo Nilitum APHLC asong along sidolo bonta rara phan kilang pon kabedera jok si Pinia bangke BJP along si Chingbedon lo pusi BJP along kachingbe atum arat pen ningjepon Nilitum ke larak langsliat pen lo Ida prangkala APHLC nasi dulu, masihlah APHLC pen ke mana rong sorkan kanghon peni bangke pan UE, abe pen ke alang tum ke klaim tambe alang tum pan UE son tekdam. Nasi nona bangke nil tum bangke nasi apa pesi dak BJP long ko ke nang ciwan tu lah, ke jonan tu lah. APHLC lo nang pilih artu asan do. Nili abe. Ada BJP mana itu kepian yang kita semua dah. Jangan ni jite mana ladak bagai lasun bangke ada skin ini lasun rong kan kanghon kelang lasun do. No, mana lapu pen bangke ada ta rong facility ada kanghon pen kerap abe. No. BJP songatum rada phan kilang ke pangri ponthek ke paching bar thek aputha ke thekon long lapen APHLC radatum kilang ke paching bar thek thia joksi BJP long nang chepa okdun lo pusi CM rong hangpen ningjepo Pitia lang tum local committee APHLC lo alam tum che open Narendra Modi aphan puthot Prime Minister Kapemanji aphan that 6 ST parliamentary constituency pen ke toidun BJP candidate Omor Singh Disophan Ong Dung avut pen ki pidun je aphan pini alang letum amethang ho pen ta waida klasa pen ningje News report KTV News